so piu la naw muntin ngam tina de a ubung sunga kum sang ni le som ni kum hi corona virus covid-19 ji in hovin kai theilu win umun Mother's Day nute ni khuzom hi man thei loading in a hum ta izong le tuni Mother's Day hi to kilhonin hobung sung le muntin gam tina nute ka ngai lut na bon chabin salam ka hin bolwe numei aman lut dan le numei pathinin anasim dan thua hin pha chom cha nute man lut dan thua hin ki holi mu hitin sim til bu bung ni chang som le git na ku na hin sim su ing katin pakai pathinin mi himpa achang se a hi anum pui aki thu pi ding aki ang tu pi thei khat sim pi inge atin hi je chun pakai pathinin mi himpa chu ai mut mil sa in ai mut lanin ana agu khat a he thlan anung chu a phe na tum zolin ana agu a kun chun numei khat asim do in mi himpa hi nga ahin puilu tai hi chun mi himpan hi chi hi kagu ka changa kun ka phe ka buwa kilado ahin pasala kuna kilado hi ji a numei kitiding ai ati hi ji a chu pasalin anula pa alha kanga azia kol cha jo a chule amani phekhat bu khat hilonding ai pathin tu thing in sim do naw to kilhonin sim tilahi pathinin pasal asim masa a pasal chu achanga aphat theilo ji a akibo piding kitho pidinga pasal pa phele vu chule gule changa kuna hi numei asim do ahin pasal dinga numei kisima hin numei hi mihing zo si pina nu ahin numei dinga pasal kisima ahi pun pasal ding zo numei kisima ahi chule pasala kuna hin numei hungping do zo ahi tuni hin numei hi pathinin anoi nung de a pusal sang anoi nung de a jong si mai pun chule chung nung a jong si mai pun pasal pa kiloi pi theiding pasal pa ki tho pi theiding pasal pa alum mon thi na dinga hi agu achang chule ana agu a kuna ahin si ma pusal pa dinga hi pathinin numei hi ahin si mahi in hi je chun numei le pusal kiti hi ahung chen khoma ahi ting le ti khat phe khat bu khat hiding athin le thin ki goma alung le lung ki goma athisan le athisanung ki goma aka ajong tui valu khoma hi ki ngai lu na pa hi ahin kisim do thana ngai jin numei singhi anu apa chula su pi onaw dinga kipana le lu pi na ahi in aji dinga hi lallu tabang ahi in numei ngol wang hin bible chuni vet le ain chen a phela in apusal dinga gule chang nat tabang hi ti juna sein hi chun tuni hin numei pha numei ching chule numei mantam bible han tam pi akimu in hi tabang ma chun bible hin numei phalo numei
pathin hello ti hitin tampi ha om ki din amasan numei pathin hello chule pathina ki ngai lo numei tampi aji chule anam dinga bui ta ana umin hichu ko ham tile ahab jinu je jibur hi ai ama hi doi da ai ta sana Israel in sumi te jo si jong anam pia doi hu na pui manga pathina kuna anam pum pi yong na ki hi mong nau chu numei ji je jibur ji hi a hi in chuban ki de hin dilaila kiti Filistan numei khat hi anam ki din ama nu hi Samsonin anadei cha in ama nu hi sumle pai ngai lu leise nei lagu ngai lu na hi in hi ye hin aji pa hi zuodon khamsa a zoting la ha na hi ado do a asi do pha na akizu a aha na asam hi avo chai pi wa amel mateo sumi ya chang go ya Samson hi hung panga hi amel ho ya de yom wang chun pathin hello na hi ji in aji ahilo le angai ta Samson hi sum to na kilhet thi hitabang ma chun Potiphar jinu jong hi mel hoi ta na hi in Joseph hi John piding ahilo wa hi le lamhilu wa puiding chun anatim ina hi le Joseph hin pathin agina pathin an het ji chun aji apinu aku na hin anajam do in ahin aji pa hung pha de hin nasu pa hitabong hana chone ti in sum kula na khumin hiti hin Bible yong tampi au min tu lai yin jong nu mei tam ta in chen chadwai na le ahi lu wa he le chale naw te ho mi do lu na ahi lu nam pi adinga jong buina tampi hung su do na hi nu mei pathin hello pathin ginglo leisi hausat na sumle pai neilugu gela ajijong lamilo wa pu ye jong om da pu ahin tunia isi nong penta wi nu te di khu to hung kilona numei pha numei ji pha nu pha ti hi ga ve leu han Bible hin tampi chung jong le numei hola hin Esther lem nu hi kihil na thei ta hi in ama hi apa anom ta hi hen lang apanga apa in ahin sin do chu hi jong le Esther hi pathin ginga hin hi je chun pathin in ama hi phathe hin bu in aso chan na wama lem nu in a hung pangin anam mi te hu do in ahung pangin miga ma su chan na bu jong ama hi pathini na man sa pathina ne he ji chun anam mi te hu do le anam mi te adinga melchi theita numi pha numi pathin he ahung hi in hi hin numei ching numei pha pathin he kiti aman tam na hi Esther lem nu aku nin jong mu do the yuwin chule abigai kiti numei khalong anom ki nin ama hi nabur jinwa hi in nabur hi mi hau ta hin ama hi pathin hello chule mi pho luhang bai
nele cha akitim lo mi hila kilomin bible a hi vet le ai wangin abiga hi miching ta numi ching ta nun nem ta na hi je chun ain sung mi te rong athi na dinguba ana hu do in pathinin abiga yong hi phathe abu in nabar thi nungen David to ahung ki cheng honin abiga ya ko na hin pathinin ana tip pi go lo ding hi ahung pingin agujin ahung pangin Chuban ki na New Testament a hi vet ki da hi le dargas ki tinu hi numei pha mi khoto thim mi thai chaga nulu palu lungsi da na to pha phatta a anabola solcha ho khanga chu nama hi ahung dam mo a thia hin Adam laya anato phat na ho sangkhol chul ahilo le sangkhol ni chen punsil abol pi ho hi me thai chaga ho chun avet sa wa sol cha ho aka pi wa aphat dan ho hi asim wa hi chu sol cha ho in amanu hi pathin hinga na tau wa anh hindo sa kido thusim chu imu tuni yong hin numei se ai pon pusal jong thi ni khu ting le athusim asei phat na ham anato pa na o tam ta hi sei seng lu ma pa cha na dim tule thi ni jing jong le anato phat ho in ajui minu pa cha dum ahilo wa hi le sei phalum tam pi in tu diu kata sanin abang khat hi thi ni ting le achung thu sei dingum lo mi nu jong tam min tu le mi pa jong tam min ji hin tu ni hin dam pe da darkas banga hi na to pha tonga in chen ngai lu ai lu wa hi le thil phabol hi thil khota khat chu hi in numei mu pha la hiniga vet ki na hi le road to simi akimuki din rodi ate pu jong athitan aji pa jong athita nahi wangin ate pi angai lu na le alung sit na pa hi imu in chahin ate pin tu zan na hi cha kanei ding hi jong le nanga jo ta lo ding hi chun na su pinu to kinung le ki lhom ta la tia hin ru din nei nung sol ki di in kinung le ki ding in nei jol ki di in na chi na ka chi ding na jan gi na ka jan gi a na mi te chu ka mi te hi ding na pathin chu ka pathin hi ding thina nei hen ti lo wa ki hen pi ding ka ti kha a ka ki hen pi kha le pathin lung han na san pen chu ka chunga gui lung hen ti hin anaki ha si na hi le hi chia apan la ji hin pathin phat theina hung sangin root kitinu hi zenten no me ahi wangin huing pum me saya hung pin na minu amin kisim thei khat bui hin ahung pang khain ji hin tu ni hin nu te ho man tam dan hi ga ve da hi le nu te ni khu hung do na yong hi ana service in anu ngai lu na anu alung sin na le amil thei lo na a ku na hum ki pana hi nu hi anu dam na lai ho in tu ni hin inu te chunga ki pa thu se yu hitin ki pa thil pi yu hi yong leo khan nu te chunga ki pa thu se ya
nu te chunga pathin thangwa dinga hi lom ta hi ya hi nu umlu ho chu asina ding chu om tapun hi yong le nu man lu dan them chakhat ga sei lew hon nu kiti hi thildang tu te the hi pu tule eima e hinga inu chu mi hen lang mi hi yong le ching hen lang ngol hen lang hi yong le hoi hen lang hoi hi yong le e ya dinga man lu ta hi in athisana lai gilai hin jila thako walam naw bu a hin wa in wa ba ipin ha dia thisan tam ta thala lung thim tam ta hin se na thina lan hu ko da ko na in hu do a jo ting le a phei chunga hin poma athisan na anoi tu ya hin wa a nu te in chate angai lu na le nu te in chate a khutu na a khu kha na hi thildang to te thi ai pu siya se chim the yong ai pu hi je hin nu kiti aman tam dan hi anu dam na lai ho in i he ru ngai jin chu le anu lu ho in jong gel do ki du hitin nu aman tam dan hi wa nu ya pathinin nu kiti ei pi ji wa nu ya hi ming khada chu ki hung ping do the ya hi hi hin inu lo hi le ei ki ping lo de hin inu ji a chu inun naw bu a hin bo ba ki hung pinga ki hung seili na ming khat ki hung hi ya hi dia chu wa nu ya hin khu kin manga hi hin nu man tam dan nu kiti hi thildang to te the hi lo thildang to khet thei jong hi lo a hi in hi ji hin twain sim do na lai ta bu hin i ve da hi le nu kiti hi pathinin pusal to ki vok ding pusal to ki loi dinga ahin sim bu a hi pun in chen na hi minu kiti hi a kho pen ta khat chu hi ja hi hin pa te in jong nu te hin hu hi he thim pi angai jin tule nu te in jong chilaya tuni aya tha be a pathin na to hi in sunga I to the yo hi ti hi gel wa in sunga hi chi he thi na di ba chun galatia bungup chang ku chang so ma hin thil pha bong na lama chim ti nei po hi te ilha da lu wa hi le apha cha to ga ilo ding wa hi hungun agom ko mi nei pe du hin thil pha bo lu hi tin ai di in ei ma in sung mi ta sano chunga ha bol de hu te atin in sunga mi nu khadin na ato jinga thoa jinga no hu na in na thi a in sung na to ho ju se yong hi pathin na to ya hi azia cha ki jan yong hin igela le si nu te adinga hin pusal sangin nu te alun nu me yo hin ki pa man hi pathina nga tam san ding hi kata san nei ye hin in sunga minu in ana to ho athil phabol ho jo se hi pathin na tong ka hi ti hi agel theilo ji ai lo la het lo ji win abong kum ting le phun na in abong kum ting le thasit na in a hin nei ji win athil phabol to hung kin a ji win tuni hin nu te ho pathin in dam nei pi uwa minu khanai panuwa chale naw pathin nei pi uwa izen theju inchen isim theju pathin thangwa huti tuni hin te ka tabanga ga sei dinga chun in sunga hin
nào sen hung pi na a hi le in sunga hin te si jong yo ting le mi nu yong mi pa jong in sung mi bon cha hin nào sen in sunga ping tha in nei ji chu na ki pa su ke jin mo tha in nei ting le a ki pa ai wang in la ki phat lam na in a ki dim ki din a ye hi a ji pen ta hi ive na hi le mi chung sa su hung cheng lu da na igel ji wa hi ki phat lam na hi hung lu kha a hi in hi ji hin chipa hi la do a in sunga hi a hung cheng lu da mu tha jong chun kadam sunga ka chen na ding in hi ka hung tai ti a in sung mi mong monga chu ki ge la chu yu ting le ana cheng sa ho cheng in jong ate in jong khang in jong in sunga aping hom tabanga chu ki ge lo wa anu pa in jong achanu tabanga chu gel ting le hi chilaya ki phatlam na pa hi hung kilado an tin in sung chu hung nom dingai tu le lungong ki hol tu a thil phabol na lama hi hung ki chu tiang le pathil lo pi na chu hung kilang in tin dak ju di hanin asei na a leisi chunga wan gam to kinai pen ta ju christian in sung no mai in mi pa te dinga aleng ngamu awai hom na mu na hi in cha te dinga wan gam tabang paradise a hi in minu dinga chu alu pi na mu na hi atin tula hi ni ve na le in sung tam ta hi dam na su gam ta in sung tam ta hi minu dinga zum le ja thu na minu dinga aka na ngai da ma thum na in sung tam jo hung hi ta mi pa tam ta jong hi athu ki la alo na in sung hung hi ji jo ting le cha te tam ta ding in jong in sung tam ta hi dam na hi ji hin pa te in jong nu te in jong cha te in jong pathin nei piu in sung ade a mi nu a ko na in sung ki sim do a hi pusal cho chang se sa a in che na sim thelu ji a chu pathin in akiloi pi ding akyang tu pi thei ding chula ki thu pi ding anu mi hian sim pi a hi in hi chun mi nu me ya ku na hi in chen ki sim do a hi ji a chu pathin pi a hi in no ta awangam ta banga hi ki sim wa pathin alu chang hi na mi pa hi na awai hom hi na hi chen khom wa chule khat le khat ki hetu thi ma thil phabol na lama hi ki chu wa hi ding hoi pathin nei nei pi hu ya hi ade de in galatia sunga ni ve da hi le ai de nei ma in sum mi ta san ho chunga ha bo de hu te ati mi nu mi pa chule cha te chunga mi pa in mi nu la cha te chunga jo te la cha te en nu la pa chunga hiti a hi pathin de chu in ho lo wa yung chen khom ting u le mi nu chu alu pi na hong hin tin pathin lo pi na yong hong kilang in tin in sung chu in sung no pathin to chen khom na in sung wi ding ya hi hin proba bung som thum lam mai ni ve da hi le mi nu pha nu mei pha kiti hi akiji in tuni hin muntina nu te ho ade de in ho bung sunga nu te ho pathin in dam na pi bin tin inam sungu ho bung sung ho sung veng sunga hin nu pha akingai cha in pathin in tuni adam na la ho jo si nu pha din muna na din do sa chiu hen lang
aji dinga jong lungmon na chate dinga jong lungmon na minu ihi uwa pathin phathei na chang minu ihi che thei na dingumin pan lau hiti ti kan tim na we in ye chun nu mei kiti aman tam dan pathin na si miguel do hutin tu ni hin pathina nga tha ben kilhan hutin pathina pan lau hiti ti chom cha kahin phun to kilhonin pathinin nu te ho dam thei phathei na la ap van lang jo teng le in sung le nam sung chu le ho bung sunga nu te a konin pathinin to ga tam pi su na ap ta pathin thang ban ta hen